Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ҳаефир аҿы «Ҳаспорт адунеи». Ҳара ишәыдаагалоит Аԥсни уи ианҭыҵи имҩаԥысыз хра злоу ҳаспорт жәабжьқәа, еиуеиԥшым аиҿцәажәарақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Едо Америкатәи Аштатқәа рҟны иҟоу зхы иақәиҭу аиқәԥаразы аихьӡара дуқәа аазырԥшуа, жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, аԥсуа спортсмен Русҭам Амԥар ажьырныҳәа 21 рзы днеин даҭлон Едо Америкатәи Аштатқәа еизго акоманда алахәыла Сет Гросси. Аиԥылара актәи азбжазы 7:0 ҳәа Русҭам аиааира даҿын, аха анаҩс 9:8 ҳәа еиҳа аԥыжәара игоит америкатәи аспортсмен. Ажьырныҳәа 29 рзы Москва аспорт хан «Крылья Советов» аҿы имҩаԥысуеит апрофессионалтә бокс азы ахәылԥаз. Атурнир аҿы зегь реиҳа ихадоу еиԥылароуп Урыстәыла иҟоу аԥсуа боксиор Харитон Агрбеи Венесуелатәи ҳаспортсмен Еснеикер Корреиеи реиндаҭлара. «Аспорт адунеи» ҳанаҩстәи аҭыжьымҭаҿы ишәҳардыруеит уи иалыҵшәахо. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Аԥсны Аолимпиатә комитет имҩаԥнагеит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи ҳаспорт школқәа реиҳабацәа злахәыз аиԥылара. Уа зегьы ирызшан Урыстәыла Аолимпиатә комитет ҳамҭас иаанаҭиз ашәҟәқәа. Убри атәы инарҭбааны иаҳзеиҭеиҳәеит Аԥсны Аолимпиатә комитет ахада Валери Аршба. Уажә иахьатәи ҳаиқәшәара аҭоурых хәыҷык амоуп иара. Абри Олимпийский комитет России ҳәа иҟоу, Олимпиатә комитет аиҳабы Жуков даныҟаз, ну, ҳаибадыруан ибзианы, ҳаиқәшәахьан ирацәаны, есымша ҳгәы иҭан абри Урыстәыла Олимпиа комитет иҟоу аԥхьа ҳнапы аҵааҩып, абри аиқәшаҳаҭра ҟаҳҵап, аицхыраара, аԥхьа ҳусқәагьы абас еиқәыршәаны иааиаҳҵар ҳҭахын. Аиҵаҩра аан ҳнеин, шьҭа иаҵааҩуеит ҳәа, аделегациақәа ҳашьҭуеит ҳәа ҳшыҟаз, абри ВАДА ҳәа иҟоу аурысқәа Олимпийский комитет ирықәлан, вообще аспортсменцәа рыхқәа иалаган, шәаангыл, абааԥсы, рҳәан, уажә ҳаиҵегьы ҳԥырхагахоит ҳәа ҳаҟәыҵит. Ус ҳшыҟаз, Жуков дцеит, Поздняков ҳәа иҟоу аспортсмен ду, Олимпиатә комитет ихадас дааит, далырхит. Ну, иаразнак ашәҟәы изааҩит, значит, абас ҳаиқәшәар бзиан, аҭоурых аадыруеит, егьиуеит ҳҳәан, ашәҟәы ҳауит, уахьынтәи аделегациа шәааи ҳәан ҳцеит. Ҳахьцаз, абри Олимпийский комитет аан уа иҟоуп отделқәа рацәаны, егьи генеральный секретарь ҳәа дыҟоуп Олимпийского комитета России, ихаҭыԥуаҩ, актәи ихаҭыԥуаҩ Иуриев ҳәа иҟаз, убри, значит, иԥхьан дааиган, шәеицәажәа иҳәеит, иаҳзыҟаҵои, абри аусқәа рганахьала Аԥсны Олимпиа комитет иҟоу ҳрыцхраап иҳәан. Уи абас аа-пункт раҟара ааҩын, зегь шәылымшозаргьы, акоума-ҩбоума хәыҷы-хәыҷла ҳаицхраалап рҳәан, иргәаԥхан иҳашьҭит. Ианаҳашьҭы, ашәҟәы ҳауит, абри ашәҟәқәа «Твой олимпийский учебник» ахьӡуп иара. Ари даара абри аолимпиа аҭоурых изакәу ишыҟоу аспортсменцәа зегьы ртәы анҵаны, абри ахәыҷқәа аспорт аганахь иҟоу ашколқәа раҟны ирзаԥхьаны, там теоретическое ҳәа иҟоуп ашколқәа раҟны иахьрымоу, уи ирзаԥхьап, нас аҵарҭара ари иаԥхьап, ирҵап, егьип. Хыԥхьаӡарала 200 ҳарҭеит ашәҟәқәа. Ари даара, ну, познавательный ҳәа ирҳәо, даара ашәҟәы абри аолимпиа аганахьала иаԥхьар, еилыркаар зҭаху ара иануп зегьы, даара исгәаԥхоит, саргьы саԥхьеит, ахәыҷқәагьы аԥхьара иаҳагьы рхы иадырхәар ауеит аԥхьа азыҳәан. Асовет Еидгыла Аԥсны абаҩрҵәыреи ҳаспорти зыҽырԥсазтәыз ҳаусзуҩ, анапылампыл азы ҳаҭыр зқәу ҳаспорт азҟаза, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ҳазыҟаҵаҩ, амилаҭ категориа змоу аӡбаҩ, анапылампыл азы ҳаспециалист хада Олег Лакрба ихыҵит 80 шықәса. Ҳкорреспондент Асида Саӷариаԥҳа имҩаԥылгеит аиҿцәажәара. Олег Кәыча-иԥа, шәара шәыспорт ԥсҭазаара ала ҳалагоит. Иеиуеиԥшым аспорт хкқәа шәрызҿлымҳан шәанқәыԥшыз инаркны, шәышԥанеи аспорт ахь? Есқьынгьы ахәыҷқәа футбол ауп ишалаго. Ашьҭахь ами атлетика ласы, аҩра, аԥара. Нас аӡахьы сцеит, аӡсра. Нас абокс бзиа избеит, уахь сиасит. Агимнастика аҟны сыҟан, амҵышәымпыл аҿы сыҟан. Аҵыхәтәан иалсԥшааз, иалсхыз атлетика ласи ампыл, анапылатәи ампыл асра. Ианбеилышәкаа шәыԥсҭазаара зегьы анапылампыл иадышәҳәалоит ҳәа? Аргәын Леонид Изатович ҳәа дыҟан, Урыстәыла азыҟаҵаҩ, Урыстәыла аџьабаа збахьаз иакәын, Урыстәыла высшая лига ҳәа иҟаз, еиҳау алигаҿы дыхәмаруан, Буревестник. Уи амедалқәагьы иоухьахьан Арӡынытәи, Аџьазтәи, нас иара Урыстәыла РСФСР ҳәа иҟаз иалԥшааз акомандаҿы капитанскгьы дыҟан, аспартакиадаҿы СССР, народов СССР ҳәа ихааз аҩбатәи аҭыԥ акоманда иакит. Абри даауан иҩызцәа иманы. Абри са сахәаԥшуан. Сшахәаԥшуаз абри бзиа избеит ампыл асра. Гәдоуҭатәи акоманда салахәын, ашьҭахь Аԥснытәи акоманда, аҿаратәи акоманда, уи ашьҭахь ԥыҭк анааҵа ахацәа рҿгьы сыхәмаруан. Қырҭтәыла ачемпионат ашҟа аицлабрақәа, Аԥсны аицлабра хаблагьы салахәын. Акомандаз ихәмаруаз Цәеиба Константин ҳәа даан, Цәеиба Руслан ҳәа дыҟан, Пелиа Едуард иԥсаҭа шкәакәа дыԥсхьеит рыцҳа, уи дыхәмаруан. Нас иԥыҭҩыкгьы ирацәаҩны ихәмаруан. Ибзиан акоманда иҳамаз. Қырҭтәыла есқьынгьы аҩбатәи иҳагон. Избан акәзар, Қарҭ иҳарҭацәымызт. Усоуп ишааз. Аԥсынтәыла аиааирақәагьы аагахьан, аҩбатәи, ахԥатәи, актәи. Асовет аамҭазы шәара еиреиҳау аицлабрақәа рҿы акырџьара шәықәгылахьан. Иарбан хҭысу шәгәалашәараҿы иаанхаз урҭ рахьтә? Қырҭтәыла ачемпионат ыҟан, абра Аҟәа имҩаԥысуан. Ишыхәмаруаз, разминка ҳшырҳәо, атренировка ҳшаҿыз, ахәмарра ҳалагаанӡа сшьапы сыхьуа салагеит. Сшьапы абас иааркьаҳәны слаҟәны ампыл шызгоз уа иаанхеит. Исзыриашомызт. Ашьҭахь аҳақьым ҳҳәеит, ани ҳҳәеит, агәыр сышәҭ сҳәан, агәыр аласҵеит. Иаунашьҭуазар ҳәа, иаунмышьҭит. Ахәмарра цон, Баҭыми ҳареи ҳаицасуан, 2:0 ҳаҵахон. Ҳшаҵахоз иаунашьҭит. Иаунашьҭыз закәи, ихәмаруаз акапитан, сара ацхыраара симан, саҵасны ампыл ҳаракны исҭалон, есқьынгьы ус ҳаибадырны ҳхәмаруан. Арҵәаа даҳәҳәеит, даашьҭы, атренер иеиҳәо, атренерс иҳамаз усҟан Делиниан Роберт Артиомович ҳәа даан. Ашьҭахь азыҟаҵаҩ ду, СССР азыҟаҵаҩ ду ҳәа даԥхьаӡан, ари Лугаила, Дорах иааӡамҭақәа роуп. Уара даашьҭы, дазынасышьҭуа, иҳәеит, ишьапы хәцуп, иҳәеит, ари егьԥхашьароуп, иҳәеит, ишьапы кьаҳәӡа дышԥанасуеи? Даашьҭы, зегь акоуп, ҳаҵахоит, иҳәеит. Сықәиҵеит, санықәиҵа, ҩынтә-хынтәха сыҩуан, ара ампыл шьҭысхуа сшаҿыз, игәасымҭаӡакәа иаунашьҭит. Нас иаргьы дгәырӷьаҵәа ибеит, зегьы ирбеит, аха ҿырҭӡом, сара изакәи иҟалаз сзеилымкааӡеит, аха ахәмарра цоит, аиааирагьы аагеит 3:2 ҳәа. Ҳанаалга, ҳаибагәыдкыло ҳазегьы ҳгәырӷьаҵәа, ас сшьапы аасыриашо. Уара сшьапы смыхьӡози, шәан, уажәы ҳаналга ашьҭахь иниашаха ҳус сҳәон. Зегьы аччаралагьы иаунашьҭижьҭеи акыр ҵуеит, уара иузгәамҭаӡеит. Усҟаара ҳашны ҳаицыхәмаруан. 1968 шықәса рзы салагеит азыҟаҵаҩ ҳәа. Уа шаҟа шықәса аус жәуазеи? Уа аус зуан 1968 шықәсеи 2001 аҟынӡа, Гәдоуҭа. Шаҟа команда аушәыжьхьазеи убри аамҭа иалагӡаны? Убри аамҭа иалагӡаны иаусмышьҭкәа 10-11 команда аусышьҭхьан. Аҟәаҟа шәиасра шԥаҟала? Аибашьра ашьҭахь акыр шықәса Гәдоуҭа ҳаҟан, аха нас ус сгәы иаанагеит, Гәдоуҭа иҟоуп волейбол, сара сааӡамҭагьы аус сыруа салагеит, Сергуш ҷкәына, Аҟәа уаҩ дыҟаӡам, Аҟәа иҟазгьы исыԥхьеит. Акыр шықәса Аҟәатәи анапылампыласыҩцәа аҭыԥҳацәа шәааӡон, усми? Иарбан еиндаҭларақәоу иахьықәгылоз? Акырџьарагь шәцахьеит, акырынтә актәи аҭыԥқәа аанышәкылахьеит. Афиналқәа рҿы ицәырҵуа дара Аҟәатәи аҭыԥҳацәа ракәын, убри маҷк шәазааҭгыл. Гәдоуҭа усгьы ишьҭыхны иҟан. Аҷандара аҭыԥҳацәагьы аҷкәынцәагьы ыҟан, Гәдоуҭа иҟан. Аҟәа иҟаӡамызт, аха хышықәса аус анызуа ашьҭахь алҵшәа алҵуа ҟалеит, аиааирақәагьы ԥыҭк аагеит, аӡӷабцәа рыла, аҭыԥҳацәа рыла, нас адуцәагьы, иаҿын, даара ҳара ҳанеидаслоз, даара иӷәӷәаны иҟан, усҟан аҭыԥҳацәа ӷәӷәан, актәи аҭыԥ хынтә-ԥшьынтә иргахьан, саргьы ҳаицлабуан, Гәдоуҭагьы, аҵыхәтәан Аҟәа еиҳа иӷәӷәахеит, Гаграгьы шьҭыҵуа иалагеит, Гәдоуҭагьы шьҭыҵуа иалагеит. Нас Аԥснытәи акоманда Аҟәа, в основном, Гәдоуҭагьы Гагратәи иалархәны, Урыстәылаҟа аиндаҭларақәа иҳаԥхьо иалагеит, ираҳаит, ампыл ишьҭыҵт иҟоуп ҳәа. Уи Новгород ҳаан, Москва ҳаҟан, Владикавказ ҳаан, Донецк ҳаҟан. Даара ирацәаны аныҟәарақәа ыҟан. Адунеи жәлар рыбжьара аурысқәа тәым ҳәынҭқарраҿы инхақәо абас ирызкны афестиваль ыҟан аспорт аганахьала. Убра ахԥатәи иаагеит. 2013 шықәса еиҭах Анапа ицон, Урыстәыла, аиааира зго ҳәа 14-15 шықәса зхыҵуаз. Уаагьы ахԥатәи ҭыԥ ҳгеит. Владикавказ актәи иаагеит, Нижний Новгород аҩбатәи, хар рымаӡам. Олег Кәыча-иԥа, шәара акыр шықәса аҭыԥҳацәа ркоманда азыҟашәҵон. Урҭ рааӡараҿы иарбан ҭакԥхықәрас ишәыдыз? Ҳара Кавказаа рҿы, аԥсуаа рҿы уа знеишьа иахазуп, уа хәыҷыкгьы убжьы ҭыганы уцәажәаргьы ҟалоит. Избан акәзар, аҭаацәараҟынгьы ус иҟоуп. Убри еиԥшны ыҟами, ухы мҩаԥугар ҟалоит. Иҟамлалои, нас, абри афиналтә еиԥыларақәа рыҟны аҵыхәтәантәи акомандақәа рлацәақәа анеиҟаро усҟанӡа шәрықәгәамҵуама, убри шәыҩнуҵҟатәи шәцәаныррақәа зеиԥшрои акомандахь, мамзар ахәмарыҩцәа рахь? Ус иҟалахьеит, Таллин ҳахәмаруан, СССР усҟантәи аамҭа аҭыԥҳацәа рганахьала ахәмарра актәи аҭыԥ зго ҳәа Латвиеи ҳареи ҳаиԥылеит, Қырҭтәылатәи акоманда. Қырҭтәылатәи акомандаҟны ҩыџьа сызтәқәа хәмаруан. Даутиеи Габлиеи. Ахәмарра ҳшыхәмаруаз, 2:0 ҳаҵахоит, акы аарзыҟамҵо иалагеит. Актәи тренерс дыҟан Игнатиев Александр ҳәа Қырҭтәи, сара ҩбатәи тренерс симан. Уара, сҳәеит, ари Даутиа дысгәаԥхаӡом, даара лҟазшьақәа шәеит ҳәа соуп, сҳәеит. Иаԥыхьа илхәмаруаз дааиҳәеит. Нас иааҳцои, сҳәеит. Иааҳцо иҟоуҵо уасҳәап, даҳԥсахп аамҭала, сҳәеит. Са слацәажәоит хазы. Дааҳԥсахын, дсыманы ауаа ахьыҟам уадак ашҟа ҳнеит. Ибыхьи ишысҳәоз, егьиуа слацәажәо, слацәажәо, лхы аасшьо, егьиуа снапала абра лыхәда снапы нацҵаны, ҩнацәыкала дҭызԥхыџьааит. Даара иӷәӷәаӡаны. Арҵәаа дыҳәҳәан, аӡә дысҿаԥлома ҳәа лылақәа хтит. Шьҭа бца быхәмар, сҳәеит. Даазган шьҭа днышьҭысит. Ҳа зынӡа раԥхьа иубоз лакәӡам. Уаанӡа иара илхәмаррақәаз ахәмарра ибзиан. Еиҳагьы дыхәмаруа далагеит. Икаҳауа пылса акы шьҭалымҵит, рызегьы шьҭылхт. 3:2 ҳаиеит. Олег Кәыча-иԥа, шәара аҵыхәтәантәи аамҭазы аҭыԥҳацәа ркоманда ааныжьны арԥарцәа рахь шәиасит, ус изыжәыӡбеи, аҭыԥҳацәа шәармыхәозар акәхап? Иҟалаз уи иоуп, сара сааӡамҭа ҩыџьа азыҟаҵаҩцәа ҳәа иазыҟасҵон, дара аӡӷабцәа. Аҷкәынцәа рҵшәа хәыҷхеит. Нас аҵыхәтәаны саргьы сааԥсеит аӡӷабцәа рҿы. Ус изӡбеит, сышықәсқәа макьана ихынӡаҟоу, ихынӡасылшо аҷкәынцәа рышҟа сиас иҟало збап, избан акәзар, 25 шықәса аҷкәынцәак ааныжьны сыҟан. Ҳтәылаҿы анапылампыл аҿиара аҩаӡара зеиԥшрои, насгьы иарбан уадаҩрақәоу иаҳԥыло? Аҩаӡара даара ишьҭыҵны иҟан хышықәса, ԥшьышықәса рашьҭахь, хәышықәса рашьҭахьгьы. Уажә хәыҷӡак илаҟәны иҟоуп. Аԥсны асистемагьы ԥсахтәуп. Асистема ԥсахтәуп атренировкақәа рҿы. Тренировка ума, иара аамҭагьы маҷуп. Авидқәа рацәахеит, азалқәа маҷхеит. Рызегьы азалқәа рышҟа иҩналар рҭахуп. Аус ахызуаз аҭыԥҳацәа иаҳҳәап, аус рыдырзуа. Хәыҷгьы, иахьа иааугазгьы 10 шықәса зхыҵуа, 8 шықәса зхыҵуа ааугеит, урлыԥшаан иааугоит. Адуцәа ирылакҵаны атренировка ҟауҵоит. Избан акәзар, аамҭа ыҟаӡам, маҷуп. Уи ииашаӡам. Дара рықәра акы шықәсык, ҩышықәса иахымԥароуп, еиҟаразароуп. Нас ауп алҵшәа бзиа аныҟало. Ҳтәылаҿы анапылампыл анбақәнагалеи, иарбан шықәсқәоу уи аҭоурых шәазааҭгыл? Уи иқәнагалаз 1927 шықәса рзы. Ячейка ҳаҟан, ҳазы спортшкола ыҟаӡамызт. Аспортшкола аибашьра дуӡӡа ҟалаанӡа 39 шықәса рзоуп ианцәырҵ. Нас аибашьра ҟалеит, аибашьра ашьҭахь Гагра, аибашьра ашьҭахь Гагра ӷәӷәан, нас Аҟәа, нас 75 шықәса рзы Гәдоуҭагьы шьҭыҵуа иалагеит. Аҟәа ӷәӷәан. Аҟәа иалҵит иӷәӷәаз аҳацәа, Дорохов Олимпиада аиааира игахьеит, Лиугаило Станислав ҳәа дыҟан, уигьы аиааира игахьеит. Ара иалагон, нас Урыстәылаҟа иргон, уа иацырҵон. Ирласны ахәыцра аҭахуп. Ампыл, напылатәи ампыл. Аамҭа аанкылашьа амаӡам. Уажәы иаҳҳәап, шьапыла асра уанаҿу, уаангыланы уԥшаашьаргьы аамҭа ануоуа ыҟоуп. Амҵышәымпылгьы иаанкыланы ампыл унаԥшы-ааԥшра. Ара иаанукылар ҟалаӡом, иаразнак ухәмарроуп, ирласны ухәыцроуп. Абри анапылампыл иадҳәаланы агимнгьы аԥышәҵахьан, усоуми, ишԥаҟала убри иарбан? Хәыцра раԥхьа схаҿы иааит. Рызегьы амаршьқәа ыҟоуп, ажәеинраала слатәан хәымҽханк ами, схы ааҭашәан изҩит. Ашьҭахь Артур Лакрба исҭеит. Абри ашәа алх, амарш алх сҳәан, иалихит. Амузыка иара итәуп, ашәаҳәацәагьы алоуп, Шәманиеи Маниагьы. Ҳтәылаҿы анапылампыл аҿиараҿы ҳаԥхьаҟа гәҭакқәас ишәымои? Абарҭ исааӡо аҷкәынцәа уажәы хҩык адуцәа рышҟа иргеит Аԥсны акоманда, са исзааӡамҭа. Дара ашкол иҭоуп уажәы макьана. Ароурагьы рыхәмаррақәа бзиоуп. Агород аҿы аԥшаҳәаҿы сахьалоугьы ахәыҷқәа срыхәаԥшуан, ахәыҷӡақәа, аҭыԥҳацәагьы аасҭаххо салагеит. Убранӡаха сылшо сыздырӡом. Исҭахуп сара Аԥсны мшказны иҟаларц команда бзиак. Адунеи иалахәхаразы аицлабрақәа дуқәа. Аха уи азы иҭахуп аџьабаа, иҭахуп афинанстә цхыраара. Уаанӡа макьана ҳазнеиӡом. Даара иуадаҩуп. Аха уи мышказы иҟалап. Еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҿы аԥсуа спортсменцәа аихьӡара дуқәа аадырԥшуеит. Убас аԥқьаҭ ду аҿгьы. Ажьырныҳәа 24 рзы Москва Химки имҩаԥысуаз Урыстәылатәи аԥқьаҭ асразы ҳалига еиҿнакааз «Оранжевый мяч» захьӡыз атурнир аҿы ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит аԥқьаҭ ду азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Елизабет Акуциа лааӡаҩ Нестор Цәышба. Аспорт адунеи аусура иацнаҵоит, даҽаџьара ииашәымган. Уажәы ишәыдаагалоит адунеи аҿы имҩаԥысуа еиҳа иалаҳкааз аспорт жәабжьқәа ртәы зҳәо анҵамҭа. Адгьылбжьаха Абу-Даби имҩаԥысит UFC еилаԥсоу аиндаҭларатә хкқәа рзы атурнир. Ахәылԥазы ихадаз аиндаҭлараҿы иԥылеит Ирландиатәи еилаԥсоу аиндаҭларатә хкқәа рзы UFC ачемпион Конор Макгрегори, Америкатәи ақәԥаҩ Дастин Порьеи. Аҩбатәи араунд аҿы Порье нокдаун дишьҭуеит Макгрегор, убри алагьы Америкатәи аспортсмен аиааира игоит. Ари аҩбатәи еиԥылароуп ачемпионцәа рзы. Уаанӡа 2014 шықәсазы Конор актәи араунд аҿы диааиуеит Америкатәи ақәԥаҩ Дастин. Аиндаҭлара ашьҭахь еилкаахеит Ирландиатәи ақәԥаҩ Конор Макгрегор шықәсыбжак аиндаҭларақәа дышрымхо. Аҳақьымцәа иҟарҵаз алкаақәа рыла Макгрегор игәабзиара ашәарҭара иҭазыргыло ааха ӷәӷәақәа имоуп. Иара октагон ахь дхынҳәыр илшоит иҭагылазаашьа шеиӷьхаз еиԥш. UFC ахада Дана Уайт игәаанагарала, Урыстәылатәи ақәԥаҩ Хабиб Нурмагомедов Конор иаҵахара гәахәарыла идикылеит. Хабиб Макгрегор даҽазныкгьы деиндаҭлар цәгьа имбошәа сыҟоуп, иҳәоит апромоушен ахада. 32 шықәса зхыҵуа ақәԥаҩ Хабиб Нурмагомедов скариера хсыркәшеит ҳәа рылеиҳәеит Америкатәи ақәԥаҩ Џьастин Геиџьи иҿы ачемпион ититул данаиааи. Ашәаҩытә спорт азы Жәларбжьаратәи афедерациа апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, аиԥхныҩларазы Урыстәылатәи еизго акоманда адунеи ачемпионат аҿы амилаҭтә федерациа ахьӡала иқәгылоит. Адунеи зегьтәи Урыстәылатәи амилаҭтә еилаки рыӡбарала, аҵыхәтәантәи ҩышықәса ирылагӡаны Урыстәылатәи еизго акоманда адунеи ачемпионати аолимпиадеи рҿы азеиԥш бираҟ ала ицәырҵуеит. Убри аангьы Урыстәыла азин рымоуп рышәҵатәаҿы амилаҭ ԥшшәқәа зырбо адыргақәа ранҵара. Ашәаҩытә еиԥыларазы адунеи ачемпионат хацыркхоит Оберстдорф жәабран 23 рзы. Флорида анапхгара Жәларбжьаратәи аолимпиатә комитет ахь аҳәара ҟарҵеит Токио имҩаԥысран иҟоу аԥхынтәи аолимпиатә хәмаррақәа рҭыԥ аԥсахра. Афинансқәа хылаԥшра рызҭо Џьими Патронис Жәларбжьаратәи аолимпиатә еилакы ахада Томас Бах иахь иҩыз ашәҟәаҿы иаҳәон 2021 шықәсазтәи Олимпиада Токионтә ииагахарц Флоридаҟа. Апандемиа шыҟоугьы, анапхгара уи амҩаԥгара иазыхиоуп ҳәагьы азгәеиҭеит ашәҟәаҿы. Ишәгәалаҳаршәоит, 2010 шықәсазы Токио имҩаԥысран иҟаз Олимпиада ачымазара аҿкы иахҟьаны ишиагаз 2021 шықәсахьы. Уи мҩаԥысран иҟоуп Токио ԥхынгәы 23 инаркны нанҳәа 8-нӡа. Адырраҭара «Аспорт адунеи» аусура иацнаҵоит, даҽаџьара ииашәымган. Шәахәаԥш аспорт аҿы зҽалызкааз аԥсуа каратистка Лера Џьалаганиаԥҳа илызку анҵамҭа. Аспорт азҟазахаразы акандидат, 2019 шықәсазы Аԥсны акаратэ киокусинкаи афедерациа иреиӷьу ақәԥаҩ ҳәа иалнакааз Лера Џьалаганиаԥҳа лиааирақәа ҳаргәылаԥшаанӡа мышктәи лспорттә ԥсҭазаара шымҩаԥысуа ҭаҳҵааит. Апрофессионалтә спорт аџьабаа ду ацуп, убри азы аҭыԥҳа аԥсарак ҟамҵакәа лхы аус адылулоит есыҽны. Сара сышьыжь иалагоит асааҭ 7 рзы. Амшын аԥшаҳәаҿы сыҩуеит 2-3 километра. Уи анаҩс сӡысоит, нас азарядка ҟасҵоит. Уи ашьҭахь сцоит азал ахь, уагьы сҽазыҟасҵоит. Аударқәа, априомқәа аус рыдысулоит. 2-3 сааҭ амшын аԥшаҳәаҿы сара сҽазыҟасҵоит есыҽны. Ҩынтә саауеит. Аԥхын иаҳа амшын аҿы сҽазыҟасҵоит, аӡын азал аҿы. Лера каратэ киокусинкаи лҽазыҟалҵоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, аспорт азҟаза Ҭемыр Чаҭанаа иҿы. Азыҟаҵаҩ Агәыӡера аҳаблаҿы акаратэ киокусинкаи азы агәыԥ аԥҵаны имоуп. Иара иахь иныҟәоит 40-ҩык инарзынаԥшуа Гәылрыԥшь араион иаҵанакуа аҿар. Урҭ рахьтә 10-ҩык акаратистцәа Аԥсны еизго акоманда иалахәуп. Иазгәаҭатәуп араҟа ирааӡо аспортсменцәа ҩаӡара ҳаракыла Аԥсны анҭыҵ ишықәгылоу. Дара мчыбжьык хынтә аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит. Араҟа иҷыдоу аҳәаанырцәтәи адоуҳатә культура иатәу азнеишьақәа ҭырҵаауеит, анаҩс ауарҳалаҿы иаадырԥшуеит. Ҳтәылаҿы Шотокан, Киокусинкаи, Косики, Фудокан уҳәа акаратэ ахырхарҭақәа маҷымкәа иҿиоит. Араҟагьы аҷкәынцәа инарываргыланы азнеишьақәа рнапахьы иааргоит аӡӷабцәагьы. Ну, Лера у нас настоящий боец в том плане, что она всегда у нас билась до последнего, до конца. Проиграть, честно говоря, для спортсмена это не позор, но вот именно так она это и считала. То есть проигрыш она воспринимала очень глубоко и больно. Хорошо она проявила себя, естественно, на чемпионате мира. Там ей удалось победить соперницу из Болгарии, соперницу из Франции, если не ошибаюсь. Вот, выйти в полуфинал. И, к сожалению, по решению судей она проиграла в полуфинальном поединке и заняла третье место. Ну, Лера Джалагония является у нас в Абхазии единственной спортсменкой Федерации каратэ Кёкусинкай, которая сумела дойти до полуфинала и завоевать третье место, взять бронзу. Один из лучших моих бойцов, один из лучших бойцов федерации, Роберт Карапетян, который сотворил, можно сказать, чудо на чемпионате мира, там же, в Казахстане, в Астане, когда от него никто не ждал. Вот, он победил бойца сборной России, что это считается вообще нереальным. Победил бойца сборной Японии, победил хозяина, казаха, в Казахстане. И только лишь по решению судей проиграл в финальном поединке японцу и занял второе место. Лера Џьалаганиаԥҳа 10 шықәса лхыҵуан акарате ахь аныҟәара даналага, ҩышықәса рнаҩс лара узқәымгәыӷуаз алҵшәа аалырԥшуа далагеит. Аԥхьа Аԥсны ачемпионат, нас Очамчыра ахраҿада иааиуеит. Анаҩс аспортсменка Аладатәи афедералтә округ аҿы аԥхьахә ҭыԥ аанылкылоит. Лера иҳаҩсыз ашықәсазы акарате Киокусинкаи азы адунеи ачемпионат аҿы аџьаз лгеит. Ааи, раԥхьатәи сиааира ари, абар, абри акубок ауп, ари Аҟәа иҳаман ачемпионат, аԥхьатәи аҩбатәи аҭыԥ згеит. Даараӡа бзиа избоит, избан акәзар, аԥхьатәи исоуз акубок ауп. Лера леихьӡарақәа ртәы зҳәо лхатә гәакь хәыҷ лымоуп аҩны, лҳамҭақәа дреигәырӷьо илгәалалыршәоит дызиааиз ихадоу леиндаҭларақәа. Даараӡа ихадоу ҳәа исыԥхьаӡо са абри акубок ауп, ари Казахстан Европа ачемпионат иҳамаз аҿы исоуит ахԥатәи аҭыԥ, аха иара даараӡа сгәы иахәоит санахәаԥшуа, исгәалашәоит абоиқәа. Абри иҳаҩсыз ашықәс аҿы исоуз акубок ауп, иара Волгоград иҳаман аиԥылара, даараӡа ицәгьаз аиԥылара акәын са сзын. Сгәалашәараҿы иаанхеит ари абои. Лера лҭаацәа адгылара ӷәӷәа лырҭоит, лаб есымша леиндаҭларақәа рахь длыцуп, иаҳа лгәы ӷәӷәахошәа збоит, иҳәоит иара. Ҟазшьалагьы лаҳәшьцәа раасҭа дыџьбароуп ҳәагь наҵишьуеит. Ҳаицныҟәоит, кырынтә слыцныҟәахьеит, абаҩқәа зегьы, акы заҵәык џьарак сызлыцымцеит акәымзар, санлыцу абри лымч иаҳа ҽакала иҟалоит, иаҳа дсықәгәыӷуеит акәхап. Шәымшәаӡои аиндаҭларахь данцәырҵуа уаҳа лахь? Сылаӷырӡгьы наало ҟалоит. Лан лоуп еиҳарак, акаратегь далан лан. Луаҵәуазар, лан лахь дцеит. Ҳазҭоу ашықәс азы абҵарамзазы Лера каратэ Киокусинкаи азы Европа ачемпионат аҿы дықәгылараны дыҟоуп. Аҭыԥҳа уи аҿы даангылом, ашкол далгар, лаԥхьаҟа аспорт аҽазыҟаҵара иацылҵоит. Аспорт аҭыԥҳа лзы ган рацәала лхаҭара шьақәзыргыло мҩоуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы абизнес, амашьына рныҟәцара, аполитика уҳәа аҳәса ахьымнеиц аҳаракыра аԥшаара уадаҩуп. Убас аспорт аҟынгьы есыҽны рхы иаиааины адунеи иадырбоит, аҳәса рымч зқәымхо акгьы ыҟам. Абарҭ ажәабжьқәа роуп уажәазы иалаҳкааз, шәара шәзы астудиаҿы аус зуан сара, Аслан Џьапуа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.